sí, que era tot veritat, tal qual, tal qual. Quina vergonya. No, què dius? Jo mai de la vida li hauria dit una cosa així. Amb tota la merda que Ain't not around, never gonna leave you now. Always be by your side, always gonna love you. Impossible. Tu creus que pot ser que sigui una casualitat? Si no passa sempre el mateix. Però si s'està fotent en uns centrals. Si no és la primera vegada. Ain't not around, never gonna leave you now. Always be by your side, always gonna love you, love you now. Always gonna come true, Això et va dir? come true now. Always be Això et va dir? for you. No m'ho puc creure, el que passaria. Tu t'imagines? Que tothom escolti el que m'ha enviat. Always gonna call Es you. moriria de la vergonya. Call your phone like all the time, yeah. Leave your messages online. M'ho has de prometre. T'he de dir un secret. Un secret molt gran, sí. Sí. Terrible. I ha robastesa, m'entens? I ha robastesa. It's outside, I've been devoted to the generations. I be the made me appreciate the one I created. Hardcore, she leave me fascinated. Estic feta pols. Tu m'entens, veritat? Tu m'entens? Hola? Love you now, always gonna come true. Idiota em va deixar parlant sola. Come true now, always waiting for you. Jo que estava buidant el pub. Buidar el pub. Definició. Dir tot el que calia dir, desfogar-se. Abans de deixar-lo, però, va buidar el pub i li va dir tot el que pensava d'ell. Pub. Masculí, plural, pubs. Part carnosa entre la barba i el coll d'un animal, en especial dels ocells, en forma de bossa i on depositen el menjar. Haver-hi roba estesa. Definició. Haver-hi present algú davant el qual no convé parlar d'alguna cosa. Always gonna love you. Yeah. Love you now, always gonna come true. Yeah. Come true now, always waiting for you.